Hai, aku akan menunjukkan slimeku. Ini slime, tapi aku dilarang pegang karena ini slime-nya kakakku. Dia betul-betul holdable, stretchy. Ini dia belum jadi ya, kakakku belum taruhin slime itu. Tapi dia super duper holdable, ya, super duper holdable, and super duper stretchy, and kayak slime, oke? Nanti kita akan ketemu lagi. Bye. Jangan lupa subscribe video ini sampai 18 orang, dan aku akan memberitahu resepnya. Oke, bye bye. Jangan lupa subscribe, like, and comment. Bye.